Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arekkán Mogor hotá. Ziyán niki Moge, ziyán niki Mog sair fañs tounor mazé 31,000 Mog de asé rifuzi óiye en hoil, 3,000 zar zar górot tete giyói, 3,000 zar zar górot tete giyói. Tóile aró 27,000 Mog de asé, asé. Kemor mazé. Mogor kemot eriya. Tóile 27,000 Mog asé de eçé, taráre korib 4,000 lak thiañr soile fate diya giyé. Moge diyé, Bormar hókumote diyé, ze diyé, taráre korib hodún diyé de, 4,000 lak thiañr soile fate diya giyé. No? Tóile híin Bormar hókumote der. Kissú Moge dileyó 4,000 lak thiañ zibá goni raikké ibá dedde hókumote. Hókumote mari mari rifuzi banai di félar en hoddé, ar decór bútore rifuzi banar en hoddé. Tóile yián onora báfi soó gom gorí. E cizzán bicí zorurot asé. 3,000 Mog góre góre foóñiccói. Bila hísafe. Añárattú houwá hísab diyóre baade, houwá de boinna diya foribó, na lapugon sekemot táa foribó, híntu só háñt din baade zar zar farat tete zai no faribó, yá zai faribó, yían loi bazabazi óiye. Hé tuwán hísab di baade, tóile ítara zeçé di feçá héçe zai faribó de. Iín gorédde hone? Iín gorédde Moge. Moge aijjó Bormar hókumotor loi no faredde hétolla añárar loiyóre nizam mai táikke de. Mani de iín añárattú háiya en hoódde. Honnín? Hoódde musolman iínoré to añárattú háiya. Iín to añára hodin, 10 din uddá no laibo musolman iínoré añárattú háite. Hétolla nizam mari roiyé de. Aijja zodi tará zar zar górot tete zai faredde óile, 3,000 foóñiccói, bakigíno foóñsibó goi zar zar górot tete, ankorib maramari hom óile, nuni Allai zar zar fara mate taré foóñsai dibo. Toi zar zar fara taré taré ba houwá noóile 50cán gór fuijje, e farattú ekkán, o farattú diyán, oinno farat noó fure de fara bicí asé, 50cán gór fuijje. Híin to hotá hóñrot táke de, iín Mogottú gór hoçé asé, Mogor iín de hóñre. Houwá Mogottú gór asé. Tóile cis yián báfa foribó de, taráre zar zar górot tará tará zaito der, añáráre etówa sek gorédde óile. Iín gorér hone? Iín óiye de Moge. Bormar hókumote osér hítarar bol loiyóre ítara añáráre gúrar diya. Añáráre gúrar diya. Toóu de añára Ruáingga ókkole buzí no farir. Bormar hókumotoré maniyoré añára abbar héçe zaiyum en hoóidde. Ek ekzonor fisé 32 cánor dóre keisó asé. Hom ziyól haçileyo homor mazé íba baade íbar fuattúyo haça foribó Bormar mazé, zar ze za, tar fuattúyo Bormar mazé eto dinot ziyól haça foribó. 10 córiwan, anctówan, háñttan, fañstan keisó asé. Baki gom gorí kiyal gorí soó, onora aijjó Bormar hókumotor hotá maniyoré, Bormar sistemoré maniyoré, añára héçe zaiyum en hoódde cis yián hoddúr óit fare. Ar héçe no zaibólla, éçe héinla goríyoré zaibólla buli kucíc gorédde manúic iín honnúa honnúa óit fare. Osol hotá yián. Héçe Bormar mazé Bormar sistemoré maniyoré solibólla buliyoré zaitogói hoódde, zaibogói hoódde manúic iín kiyé zaibogói ar kiyé loizai dibogói. Ar kiyé loizaibólla buliyoré, zaibogólla buliyoré sarán goríbo, gorér. Tui iín manúic honnúa honnúa yiáno soó. Yián bicí mozbuti mozbuti point ókkol onorattú zodi cúbida lá, kiyólla Ruáinggalla bóliyoré, iín báfiyoré zodi no rakó dóile, mitinot zor aiyór ham nái. Demak ar zonottú luwa foré de hédun Ruáinggattú naiya. Añára hoggúa fool así de ar zonottú demak loi de. Hé kisimor demak óiye, lekin estemal gorí de hoçé, añára maridde Ruáinggare en hoódde. Ruáinggare añára maridde. Asé manúic eçé bicí asé. Ruáinggare añára maridde. Añára thiañ diyoré mara baidde en hoódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.